Mau kemana? Mau beli sabun colek, Bang. Aduh, enak ya jadi sabun. Dicolek-colek sama Muna. Ayo dah, naik. Mau kemana, Bang? Katanya tadi mau ke warung beli sabun colek. Oh iya ya. Tadi kan Muna udah bilang, malah nanya lagi. Grogi ya? Mun, tadi lu kemarin naik apa? Tadi Muna naik angkot, terus diantar sama Bang Ojak. Oh, diantar si Ojak. Bang Ojak baik banget ya, Nyak. Masa tadi dia nggak mau dibayar? Iya. Emang si Ojak orangnya begitu. Dia baik sama tetangga. Mbaknya, mendingan diantar saya aja, pakai gopir mahal. Jangan, Mbak. Kalau naik ojek sama dia suka digodain. Mbak yang pesen gober. Iya, Maskernya habis tapi. nggak apa-apa kok. Ayo. Cuy, jalan dulu. Ya, Udin mau pergi dulu ya. Lu mau kemana? Nemenin Pak Kennedy jual tanah. Cuci dulu piringnya. Nyak, kagak usah, biar Muna aja yang cuci piring. Jangan. Nanti si Udin keenakan. Nggak apa-apa, Nyak. Lagian kan Bang Udin mau kerja. Tuh kan, Muna aja bilang kagak apa-apa. Ya udah sana pergi. Besok-besok lu cuci piring diri ya. Iya, Nyak. Ya, Bu. Kok udah dibayar? Baju Sna kan belum. Memangnya ade butuh baju juga? Iya, kemeja putih, rok biru, sama baju muslim. Mbak, ada seragam SMP? Oh iya ada. Mas, lampu merah belok kiri ya. Kenapa? Kan kita mau ke Kuningan, kok belok kiri? Kan biar nggak macet. Tapi kalau belok kiri jalannya muter-muter lebih jauh. Kalau lewat Kuningan itu, lagi ada pembangunan jalan. Biarin macet, kita kan pakai motor. Kan biar cepet. Tapi lebih jauh. Ih, dibilangin kok ngeyel sih. Kalau dibilang belok kiri, belok kiri. Iya. Masih ada lagi? Masih ada lagi nggak? Enggak. Enggak, Bun. Itu aja, Mbak. Ini ya. Makasih. Udah belanjanya? Udah ya? Udah. Loh, kok Husna beli bajunya lebih banyak daripada kakak? Katanya kakak yang mau beli baju. Sekalian ya. Dasar anak ayah. Yuk. Yuk. Makasih ya, Mbak. Stop, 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 stop. Udah sampai. Belum sih. Kok minta berhenti? Ini nih, kok jadi mahal sih? Ya kan jalannya muter-muter, jaraknya lebih jauh, otomatis harganya lebih mahal. Ya, kalau gitu saya nggak jadi deh. Sampai sini aja. Loh kok cuy? Saya mau naik angkot aja. Bang, ojek dong. Ayo sama gue yuk. Ih, sono. Gue malas berantem sama lu. Jak, gue juga malas berantem sama lu. Ngabis-ngabisin energi. Jadi yang mana nih? Sama dia aja, Mbak. Sampai. Ah, ojek, Neng. Yuk. Ayo. Jak, Pur. Berangkat. Makan. Daripada berantem mulu sama lu. Ya udah makan aja sono. Udah makan sono lu, ntar lapar. Serah gue lah. Hidup-hidup gue. Wuh! Belgedes lu, Jak. Muna. Mau kemana? Mau beli sabun colek, Bang. Aduh, enak ya jadi sabun. Dicolek-colek sama Muna. Ayo dah, naik. Mau kemana, Bang? Katanya tadi mau ke warung beli sabun colek. Oh iya ya. Tadi kan Muna udah bilang, malah nanya lagi. Grogi ya? Bang Ojak bisa aja. Siapa? Mas Pur. Kagak usah diangkat, ntar aja. Ayo cepetan ke warung. Di sini warung tutup pada cepet. Ayo. Nah, mati lagi. Grogi juga kayaknya motor. Cek. Iya, Bang. Ayo. Jurus amat sih, Bang. Sorry. Silahkan. Lebay. Pan. Sampai. Sama-sama. Masya Allah. Halo? Halo? Kalau di sini pasti ada, Mun. Iya. Mudah-mudahan, Bang. Abang tungguin ya. Ya. Belgedes. Yang bener dong, Bang, kalau bawanya. Udah, Sa. Sampai. Sindro, bikinin ketoprak satu. Siap, Kang. Bentar ya, Kang. Kang Risa, cendolnya kagak nih. Sebentar atuh ya, Bang. Saya tanya dulu sama istri saya. Iya. Kang Tisna, tentang-tentang punya bini. Sekarang apa-apa aja nanya bini. Bukan gitu, Bang Kasman. Saya teh kan lagi punya darah tinggi. Kata istri saya, jangan makan sembarangan. Terus apa kata bini Kang Tisna? Kata istri saya, tanya aja sama dokter, jangan tanya sama bibu. Bini Kang Tisna bener tuh. Sini kan? Iya, tapi nggak usah pakai ngebet juga kali. Sorry. Sorry. Nih, Tapi makan ketoprak emang boleh, Kang? Saya juga nggak tahu, Bang. Ya boleh dong, Man. Ketoprak itu kan sehat. Ada togenya, ada tahu, ada kacang, gitu. Ah, lu, Bro. Masa cuma makan toge tahu sama kacang aja sehat? Kang Tisna, kalau mau sehat makan sayur. Tadi pagi juga saya teh udah beli sayuran di Butut. Tapi saya teh bingung masaknya gimana. Ya tanya istri Kang Tisna lah. Udah, Terus Kang? kata istri saya, tanya aja sama Butut.